Kòrsou tin hopi aktividat ya kaba konfirmá. Sigur awor aki nos ta kuminsá ku e promé parti di aña ku nos tin e parti di Festival di Tumba, nos tin Karnaval, pero esei naturalmente nos ta bai amplia mas over di esaki ku nos otro invitadonan. Pero sigur e sobrá di aña tin diferente aktividat, aktividatnan deportivo, musikal, parti di kultura, ke men e ta bai a base di loke mas nos amigunan di Aruba ta deseá. Nan bishitá nos página di evento den Curaçao dot com, nos tin un parti di evento i nan bo ta bai haña diferente aktividat, pero sigur aktividatnan ya konfirmá, un Blue Seas, un film festival, nos tin nos parada di Seú, nos tin nos Legend Football Tournament, nos tin y un evento cu ya no mester tradicion cu ya ta confirma tambe ta nos Curaçao North Sea Jazz Festival. Ok. Esey ta djis pa mi duna algun highlight. Cua ta e actividad di mas nobo, si tin uno cu ta mas nobo, cu como oficina di turismo di Curaçao bo ta bisa esaki ta esun cu nos no conoce bon ainda y ban enfoca riba esaki? Tin, ban bisa tin diferente, ban bisa nobo e ta bai, mi ta bisa por ehempel e tournament, e Legends nan, e no ta nobo, esaki ta bira su di tres edishon, pero mi ta kere e mester haña aun mas atenshon. Akinan bo ta papia di futbolistanan legendario ku ainda ta perform i den esaki nan ta kompetí den un mini torneo, anto bo ta mira den esaki ta forma diferente pais ta bini huntu, ke men bo ta haña un tim di Hulanda òf un tim di Argentina, un tim di Colombia i nan ta hunga kontra e tim di Kòrsou i asina bai pa yega pa bisa na un ganador. Pero loke ta hasi e kos importante ku bo ta mira nan djaserka, e venue ta unu hopi ban bisa cozy, anto e ambiente total ke men di sigur mas serka di e fecha den mei, sigur nos ta bai anunsia ban bisa e line up, kua ta e futbolistanan, pero sigur mi ke pa e nos amigunan di Aruba paga bon tino riba e evento aki pasobra e tin e ta e ta sumamente great.